Hello guys, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit u hitin. Tunia ina ngaikhom kit ding u ana hile, love story lungset umtah thusim khat ana ngaikhom kit u hitin. Hijeh chun apat apat achaichan hin ngaisuh dingin ikitem soh kei uve. Tun eihon jong thildang seibe louva athusim langa ana lut pan tau hite. Mangboi kiti gollhang khat hi ana um uvin. Ama hi aneo a pat insung nomsa tah a hung khanglen khat chu ana hi in ahi. Ama hi aneo a pat gentheina jong thoh khalou, chule nopsahna jenga bou hinkho ana mang mi ana hi jeh in, gentheina hi iti thoh a, gentheina hi hoiya pat hung kon ham jong ti jingcha jong hi helou khat chu ana hin. Chule ama hin anopsah val jeh in, atahsa le alhagao chu asempa Pathen geldoh louvin hinkho chu ana mang kha tan ahi. Thangboi hi gasei dinga, anu hi government teacher khat jong ahin, apa hi government langa business natong khat jong ana hi in ahi. Chule Thangboi hi inchunga dinga chapa chang khat seh ahi jeh in, anu le apan nopsa tah le gentheina jong hepha louva hinkho ana mansah a, aneo a pat ahin sinsah tou lhon ahi jeh in, Thangboi jong gentheina hoiya hung kon ham jong ana hepha pon, hinkho chu nomtah in ana mangin ahi. Chule Thangboi hin insung nopsa tah a kon hung khanglen khat ahi jeh in, anei le agou, asum le pai kisonpina in hinkho chu ana mang tou peh in, ama hin ju le sa khamna thei jat chom chom jong hi ana bol in ahi. Ju le sa khamna thei ana bol hi Thangboi anu le apa in ahet vangin, Thangboi nu le pan iti ana jahda lhon a, ana kham lhon a, Thangboi ana phoh lhon ji vangin, Thangboi hi chapa chang khat seh a anei lhon jeh in, amanin jong atoh le atham ho langa alhaset ding khah ding chu nom louvin, hinkho chu ana mansah lhon tan ahi. Chule Thangboi hi anu le apa natonga avaikondoh phat le aloimi phabep pi toh hinkho chu kipah tah in ana mangkhom jiuvin, ju le sa khamna thei a ana lut tan ahi. Hitichun Thangboi jong khamna thei ahin bol chu ahung khohse cheh cheh in, aman jong hitia phat seh a khamna thei ahin bol jing phat in, a insa a inlhang ahilouleh akhosung mipiten Thangboi hi ana vetda lheh jeng un, ama hi in ahung kile phat le khosung vengsung hihen anei le agou kisonpi pumin khosunga akisen jin ahile, khosung mipiten jong Thangboi te nei sanga nei le gou haolou le aneina aseiphah lou jeh un ima ana lo thei ji pouvin ahi. Hijeh chun phat seh a khosung mipite kihouna chu Thangboi chu ahung hitan. Thangboi nu le pan jong Thangboi umchan ho ahin hahet lhon phat in, Thangboi hinkho mandan chu apuna lheh jing lhon in, amanin jong jan khat hi Thangboi koma, Boi, ipi dinga hitia hi kisa nahi ham, tin anu le apan iti aphoh lhon vangin, Thangboi chun atoh ngai bang khamna thei chu abol in, niseh a aloi le apai khamna thei achan khompi ho, abol khompi ho toh akivop khom jin, nom chu asah lheh jengin ahi. Hitichun nikhat hi Thangboi nu le pa jong ina aum lhon pet in, Thangboi nun jong, Thangboi pa, ichapa hi ipi ti ilo ding hitam, ven, khosung vengsung kiseitona le kihoulimna chu ihi lhon tan. Ichapa la iti ikhoukhah a iseipeh lhon vangin, aman la ithusei angai lhon tapon, ipi ilo a pha hitam, tin akihoulim lhon tan ahile, Thangboi apa chun, Ahipoi, thinglhang langa anite koma sol le hen, anite koma aum phat le, ani nun themkhat ama hi khamna thei a pat ahung phatchomdoh a, nungah khat beh ahin kihol a, nungah khat beh ahin kimudoh a ahile, aman jong hinkho hi kikhelna a anei thei ahin, tuchan a nungah jeng la ahol lou, hitia hinkho aman hi ken jong kave jou tapon. Khamna thei a pat ahung kikangse domna ding le aphatchompi na thei ding ahi a ahile, keinin jong thinglhang langa Thangboi hi lesol jing ta hite tin, jan a chun Thangboi nu le pan jong Thangboi aninu chu akol lhonin, Thangboi aninu chu akihoupi lhonin ahile, Thangboi aninun jong chuti ahi a ahile aphai e, Thangboi chu hin sol lhonin lang, keiman kajona thei chanin hin koukhah inge katin, nangni hin kithopi nange, kei jong kajipa la gamdang a natong mi ahi jeh in, kachanga kaum jeh le thinglhang natoh ding, inchung thoh le tam ding atam jeh val in, themkhat khat na eikithopi jongle, ama la pasal ahin, hijeh chun nahin sol thei uva ahile apha ahi tin, Thangboi nu le pa le aninu chu akihoulim lhon un, amaho jong pha akisah tup phat un, Thangboi nu le pan jong Thangboi ahung lhun phat le keinin Thangboi hi hin kihoupi lhon tange tin, kol chu athat paipai lhon tan ahi. Hiti chun jan sot langa hin Thangboi nu le pan jong Thangboi apotdoh na apat ahung kile ding chu angah lhon tan ahile, jan sot nunga hin Thangboi jong khosunga patna ahung kichen tou peh in, anu le apan Thangboi asuh gin ajah jah lhonin, polanga alhaidoh lhonin, polang chu ave lhonin ahile, Thangboi gate kotna inchunga khalon dehduh a, lam jong jot tuh theilouva ahung lut chu amu lhon phat in, Thangboi nu le pan jong Thangboi umchan chu apuhnat lhon val jeh in, Thangboi umna lang chu anai phei lhonin, amanin jong, Thangboi, ipi dinga hitia hi kisa nahi tam? Ven, nachena nalamlhah na jouse in, nanu toh keinin nathu kajah jing lhon hi naki-oi hinam? Boi, angol jong nahi tapon, khamna thei ju le sa a nakichep a, kingolchah tah a hinkho naman hi kigel phan tin, anu le apa chun Thangboi chu ahoupi lhonin ahile, Thangboi chun anu le apa chu adonbut thei tapon, akham val jeh ahin, adinna a kona alhu paipai in, khoilou chun akijam tan ahile, Thangboi nu le pan jong achapa hinkho man dan chu ave lhonin, amitlhi akithih pumpum lhonin, Thangboi chu insunga apuilut lhonin, lupna chunga akijamsah lhonin, Thangboi apan jong, Thangboi nu, jingkah phat le Thangboi hi ahung thodoh a, alunggel ahung lim phat le einin jong jol hitin, anite kom langa sol ding joh chu gel ta hite tin, jana chun amaho jong akicholdo tauvin ahi. Jingkah ahung vah lhah jouvin, Thangboi nu le pan jong Thangboi ahung kithodoh ding chu angah lhonin, Thangboi ahung kithodoh jouva hin, anu le apan jong Thangboi chu anite khosunga che dingin atem lhon tan ahile, Thangboi in jong anu le apan atep lhonna chu agelin, ahinla thinglhang lang ache a ahile, nidanga hinkho aman banga aman theilou ding chu agelin, thinglhang lang che ding chu agel thei momo tapon ahi. Hichun amanin jong iti ajol lhon vanga Thangboi akidoi lou phatnin, Thangboi apa jong lunghang tah a chun anatohna lang jonin, in a patna chun akiledoh tan ahi. Thangboi pa akiledoh jouvin, anun jong Thangboi koma chun ache phei in, Thangboi, napa toh keinin naneo a pat kahin sinsah lhonin, genthei kahin thohpi naho hi ipi dinga haimil go a, hitia hi ju le sa khamna thei a kingolchah go nahi tam? Boi, ipi hile, nanite khosung langa che inlang, nani umpi inlang, nanu kei nei ngailutna, nei lungsetna ahile, Boi, kathusei hi ngai teitei in o. Ven, chapa chang khat cheh a napa toh kanei lhon ahin, napa toh keinin kahin ven jou lhon tapoi tin, Thangboi nu chun asei tan ahile, Thangboi in jong Chomkhat chu agel in ahile, anun aneo a pat ahin sinsah ho chu agel in, anu thusei nop louva da ding chu anom tapon ahi. Thangboi in jong thinglhang lang jot ding chu agel le apum gel thei pon, hijongle anun asolna a che lou ding chu agel thei lou jeh in, thinglhang lang jon ding a chun akigel lha tan ahi. Hiti chun Thangboi anop phat in Thangboi nun jong apa chu call abol in, Thangboi anop dan chu ahetsah in ahile, Thangboi apa jong akipah lheh in, hichun Thangboi nun jong Thangboi chu apoh ho agotpi in, an neh jou sun kimdon ho ahin, bazar langa anun aga thah phei in, bazar a pat anite khosung lang thinglhang lang jon ding gari khat chunga atodoh sah in, Thangboi jong gari chung akaldoh jou ahin, anu chun mitlhi pumpum a, Boi, nahung kile ding ngah jing kahi lhon in, nanu le napan kahilna ho hin ngah in lang, nanu le napa lungtup hin molso teitei in tin, Thangboi anu chun amitlhi kithih pum in Thangboi chu availhah tan ahi. Hiti chun chomkhat kah louvin Thangboi jong gari chung akaldoh jouvin, gari jong thinglhang lang jona akipatdoh tan ahi. Hiti chun nilhah khojin lhah ding kon ahin Thangboi jong anite khosung thinglhang chu aga lhung tan ahile, aman jong anite in ahet lou jeh in, agal lang chu ave le len ahile, agal langa kon nungah khat in thimnoiya bel ahin totna, tui ahin dop a, ama umna langa ahin jot phei chu amu mu in, Thangboi in jong nungah nu umna lang chu anai phei in, nungah nu ahung lhun a chun, Thangboi in jong, aiti a nungah hou ji lou, nungah a jong kingolsah lou ahi jeh in, nungah nu chu agal houpi thon, Hei, hoiya che ding nahi ham, tin adong tan ahile, nungah nu chun, Tuikhai a in lang kakile ahi, tin adonbut in ahile, Thangboi in jong nungah nu maisu chu ve louvin, thimnoi ma ahi jeh in, aman jong ani nu min chu asei in, a in chu adong tan ahile, nungah nun jong in chu akohpi in, Thangboi in jong kipa thu jong sei louvin, nungah nu umna a pat in anite in lang chu ajon paipai tan ahi. Hiti chun jan khothim noiya ani nu te in aga vah lut in ahile, ani nun jong Thangboi amu mu chun kipah tah in Thangboi chu ana lamtun. Thangboi jong gari chung atona alel val jeh in, in alhun jou a chun an neh jouvin, akisuhtheng jouvin, in a pat in pot jong potdoh louvin, lupna a chun akijam lhan, akicholdo paipai tan ahi. Hiti chun jingkho ahung vah lhah jou ahin, Thangboi jong nidang banga chun ahung thoudoh in ahile, in a um a akigel jeh in, room sunga pat ahung potdoh in ahile, aumna in chu ana jat chom phat in, jan hi a ama jong thinglhang jona ache ahi dan chu ahin kigel doh in, nidanga khamna thei a ana kichep ho chu ahin ngaichan, ama jong khamna thei ahin ngaichat phat in, aumna a jong um thim thei louvin, mai chu akiphit doh in, mai akiphit jou a chun, in chunga pat polang ho a aga vah lele in ahile, polang apha a chun, jingkho avah lhah jou a, nisa asuh masang, huitheng ho chun ahin mut in ahile, Thangboi in jong nom chu asah mama jeng in ahi. Aiti a ama jong jingkah matah a kithou khalou, huitheng jong mu khalou, nisa asuh jong mu khalou ahi jeh in, solam a pat nisa ahung suhdoh a, huitheng hung kinung ho chu akimutsah in ahile, Thangboi in jong nom chu asah lheh jeng in ahi. Hiti chun jingkah an neh jou ahin, ama jong in a ama um pet laitah ahin, ani nu chun, Thangboi, in a nama um sangin kholai sung lah khun khosung ho gave lele in lang, gavah lele in, tia ahin sei pet laitah a chun, Thangboi in jong khosung vet ding chu atha anom mong mong pon, potdoh ding jong chu atha anom pon, alunggel a khamna thei jeng bou chu akilang tan ahi. Thangboi jong in a aum thim thei lou phat in, ama jong acham adah a chun in a pat na polanga apot in, khosung ho ve lele ding a chun aga pot lele tan ahile, gal a pat na hin kemchung khat na gollhang mi ni atu lhon a, ham dah dah a anui lhon a akitot nop lhon chu amun. Thangboi in jong jachat thim tah a chun ol ol a anai lut in ahile, gollhang teni umna kom apha ding kon a chun khatpa chu aven ahile, khatpan jong Thangboi ahin mu a chun Thangboi in jong nidanga aneo lai a school ana kaikhompi aloipa Gogo ahi chu ahin mu phat in Gogo in jong Thangboi amu mu a chun kidang asah toh ahile, chomkhat chu akive to lhon in, chomkhat jou va hin Gogo in jong, Bai, itia hilai mun a hi nahung ham, tin adong tan ahile, Thangboi in jong jan hi a ahung dan le anite in a ahung dan chu aseipeh in, Thangboi in jong, Go, hilai hi nangho khosung ham, tin adong tan ahile, Gogo in jong, Henge bai, hiche hi keiho khosung ahi e, hung tou vo, atin, Thangboi in jong aloipa Gogo toh aloipa umna lang chu anai phei in, kemchung a chun atou khom un ahile, Gogo chun, Bai, nadon ji em, ahin tin ahile, Thangboi in jong khamna thei angaichat val jeh in, aloipan asei chu atha ahung nom in, jukha chu ahin don pan tan ahi. Hiti chun Thangboi le Gogo jong aneo lai lhon a school kaikhom lhon thu asei khom lhon in, jukha chu adon to khom in, nom asah lheh jing un ahi. Hiti chun phat le nikho achal bang in Thangboi jong Gogo toh ahung kihetto a, ahung kimuto lhon a pat in, nidanga khamna thei ana bol bang a chun, jukha a ahung chun, jukha chu ahin don tan ahile, nidanga khamna thei abol chang in, akhamna thei bol chu ahung sang cheh cheh in, ama jong aninu kom alhun ding phat le, khamna thei bol lou banga akisah ji vangin, aninu chun khamna thei abol chu ahet jeh in, Thangboi chu iti pho a ana phoh ji vangin, Thangboi vang chu akidoi mong mong ji pon ahi. Jingkho ahung vah phat le, aloipa toh akisukhom jin, amanin jong hinkho chu nomtah a ahin mang lhon in ahi. Nilhah khat hi amani jong gari neo va chun ahung kitol phei lhon in, khosung mipi ten tui akhai jina lang lhon a akitol phei pahpai lhon in, thinglim noi a chun ju bottle chu akilah doh lhon in, jukha chu ahin don lhon in, nilhah khojin lhah ding kona akham thim lhon phat in, amanin jong thingphung noiya atou lhon a konin ahung potdoh lhon in, lampi lang chu ahin jon phei lhon in ahile, anung lang lhon a pat mi ni in bel a tui ahin dop lhon a, anung nunga ahung lhon chu ahin het lhon phat in, Thangboi jong anung langa aga kile hi in ahile, a iti a nunga amu kha lou nunga mi ni in alu chunga bel ahin kop lhon a, tui ahin dop lhon chu amu lhon phat in, Thangboi in jong nunga teni chu aven ahile, jet langa nu chun pon ahin kive a, atahsa ngou sehseh na bel a tui ahin dop chu amu phat in, Thangboi in jong nungah nu tahsa put dan le amel hoi dan chun Thangboi chu alungsung pumpi accept bang a chun, Thangboi in jong nungah nu amel hoi dan chu aven, mitphel lou a chun chat jong chat lou louvin, adinna a kona nungah nun amani umna lang lampi ahin jot phei chu ave phei peh in ahile, nungah tenin jong Thangboi le aloipan lampi laitung tah a adin lhon a, amani avet lhon chu amu lhon phat in, ajachat lhon toh ahile akiphat lom pum lhon chun, Heo, lampi nei jot thei lhon ding ham, tin nui pumpum le jachat pum a chun Thangboi le aloipa jong lampi a adin lhon puma lon dehduh a, ding jong ding chang thei louva aum lhon chu nungah tenin amu puma anui lhon chu Thangboi le aloipan jong ahin het lhon phat in, kiphalam tah le jahcha puma chun lampi chu ahin ot lhon in ahile, Thangboi chun akeng chu ahin kibah lhuh paipai in, tol a chun poh lah a a-om a achun ahile, nungah tenin jong hamdah dah a chun Thangboi umchan chu ave lhon in, anuichat lhon in ahile, Thangboi jong ajah acha val in, alunggel chu ahung lim jop jeng in, ama jong kipasal sah tah a thodoh ding atin ahile, athodoh got lai tah a chun alhuhna mama a chun poh lah a chun ale lhuh kit in, nungah tenin jong Thangboi le aloipa umchan chu ave lhon in, hamdah dah a chun anuisat lhon tan ahi. Hichun Thangboi loipan jong Thangboi chu adah a aman in, Thangboi toh amani jong ol ol a chun adingdoh lhon in, jahcha puma chun nungah teni lang chu ve jong ve ngam lhon louvin, khosung mipiten twi akhai jina mun lang chu ale jot lhon tan ahi. Hiti chun twi khaina mun tengki aphah lhon phat na chun, amanin jong alu le atahsa lhon lho chu twi chun ahin kisop lhon in, akisop chai lhon phat in, Thangboi jong akhamna a kona ahung lim tultul in ahile, alunggel a chun ima dang akilang thei tapon. Lampi a nungah amu teni ajit lang side a ading nung bou chu alunggel a ahin gel tan. Aman jong nungah nu hoi asah val jeh in, aloipa Gugu koma chun, Bai, nungah teni chu hoi kasa val e, kadei val jenge, tin guhthim a chun anui nui tan ahile, aloipa Gugu in jong, Bai, hoiche nu chu nadei joh ham, tin adong tan ahile, Thangboi in jong nungah teni lang avet lhon pet na, jet langa ading nu chu ahi e ahin ti phat na chun, Gugu in jong, Chuti ahile, amanu min chu Kikim ahi e bai. Amanu chu khosunga dinga ahoi loi tah a jong kihe ahin, ahinla apan athisan a pat insung genthei tah a anu toh hung chengkhom lhon ahin, a hinkho khu lungset umtah khat jong ahi e bai. Chule khosunga gollhang hon amelhoi jeh in iti phat seh a ana hel vang un, khosunga aheldoh ding koima aumpoi bai. Ama khu mi kitah tah khat le Pathen hemi tah khat jong ahin, hijeh chun khosung mipite ngailut khat jong ahin, hijeh a gollhang hon jong adei ngam lou le gollhang koi popo vin jong ahel ngam lou ahi. Ama khu ja umtah le lungset umtah khat chu ahi e bai, tia asei chun, Thangboi in jong aloipa Gugu in nungah nu chu Kikim ahi dan le apa aumlou a pat insung genthei tah a ahung kihoukhah dan le lungset umtah ahi dan ho ahinkho thusim ahin sei chu, alunga deina chu ahin nei cheh cheh in, nungah nu bou chu amitlha le alungmit a akilang den tan ahi. Hiti chun Thangboi in jong achunglang avetna, alunggel a nungah nu agel puma, amit jong phelouva akam akah den chu Gugu in amu phat na chun, Gugu chun Thangboi chu ahoh keng in ahile, Thangboi jong ahung lim jap jengin, Gugu in jong, Nungah nu chu nagolpi ngam hitam bai, tin atoh tan ahile, Thangboi in jong, Henge bai, ipi ti ham, kaneo a pat nungah jong ana helouva, nungah kamu jongle kalunga kilang khalouva, gel jong gel khalouva um kahin, amanu kamu chu kalunga eikilhem bangin kagel gel jenge bai, kadei val jenge, atin ahile, Gugu in jong, Chu bai, eiho tabang amahon eidei pouvinte, ajeh chu ama Pathen hemi jong ahin, eiho Pathen hemi ihilou jeh u toh amahon eidei pouvinte, tin toh tagom a chun aga seiyin ahile, Thangboi in jong, Bai, ahipoi, alampi khat khat beh um ding ahi, tin Aloipa Gogo koma chun ale sei kit in ahile Gogo vin jong, kadot ahi bouve bai. Nadei mong mong a ahile ibol chah lhon ding ahi. Aloinu chutoh kei kaha kihet in, kihou jong kakihou jiuvin. Aloinu chu einin jong imanchah lhon a, nang dinga ihel thei ahi tin. Thakhat na chun atou khom lhon in, nui pumpum a chun akihoulim lhon in, nilhah khojin lhah jou a chun amani jong in lang jona ahung kile lhon tan ahi. Hiti chun in alhun jou a hin Thangboi jong an aneh jou a chun akigel in ahile, nungah nu bou chu alunggel a alang in, nungah nu mu kit ding bou chu agelgel tan ahi. Hiti chun nikhat hi Thangboi le aloipa Gogo jong nidang banga chun ju don din gari neo a akipatdoh lhon in, sun a chun nungah nu bou hi alunggel a akilang in, nidang banga chun ju chu ahin don lhon in ahile, ju adon banga chun nungah nu bou ahin gelgel jing in, alangkhat a Thangboi jong ahung kham thim phat in, nungah nu alunggel a agel ho jong ahin haimil in, ju chu ahin don kham set lhon in, amani jong nilhah khothim lhah ding kon a hin in langa ahung kile in, amani jong nidanga lampi a akingah ji lhon a chun gari chu anga lhon in, ajun chu atha lhon in, jun athah jou toh kitoh a hin lampi a pat mi ni ahung phei lhon a, ahung kihoulim kit lhon chu Thangboi le aloipan jong ahin jah lhon phat in, anung langa akile hei lhon in ahile, alunga agel jing Kikim le aloinun tui ahin dop lhon a, khosung lang ahin jot phei lhon chu amu lhon phat in, Thangboi in jong jahcha thim tah a chun amasa a akham pet na tol a akithol lhuh chu ageldoh in ahile, nungah nu jong ave ngam pon. Adin lhon na a adin chah thei lhon lou vangin akiham bol lhon in, amanin jong akhut teni chu anoi lang ave lhon in, da jong dadoh ngam lou a chun akun lha lhon in ahile, nungah tenin jong amani kom ahin phah phah a chun Kikim aloinu chun aloipa Gogo chu ahin houpin, Go, nakilom lhon uva le, ding jong ding chah thei lhon louva, lhu dih dih lhon a chu, namit jong ngui lha dih dih lhon a, anoi lang chu ipi nangaito lhon a navet lhon ham tin, guhthim a chun aga nui lhi lhon in ahile, Thangboi le Gogo jong ajah jong acha lheh jing in, alangkhat a Thangboi aloipa Gogo jong mi tohche tah khat ahi jeh in, mo a ahile, kagal lang lhon a pat mi ni nungah melhoi tah in tui ahin dop lhon chu kavet ngam lhon lou jeh a, hilai mun a hi statue banga kadin lhon ahi tin, thipchet na chun ading in ahile, nungah teni jong anui cha lhon val in, Kikim aloinu chun, U Go, nakilom lhon uva le tin, ham dah dah a anui pum lhon a chun Gogo le Thangboi chu adalha lhon tan ahi. Hiti chun ajing nikho khovah lhah jou hin Thangboi jong ahung kithodoh in, akisuh theng jouva ani toh an aneh khom pet lai tah in, anin jong, Thangboi, hilai a nahung hi nom nasah sah hinam, tin adong tan ahile, Thangboi in jong, Henge hene, nom kasah e, kaloipa Gogo toh jong kakisuto lhon in, kakivop khom lhon jeh in ahile, nom kasah lheh jenge tin, aninu koma asei pet lai tah a chun, anin jong, Boi, naloipa Gogo khu mi phatah le anu le apa thusei ngaitah khat jong ahin, ahinla, tu thah a hi ipi ngaito hitam. Ju le sa a ahung kisaboi in, ahinla, mi toh jong kina khalou, ahiloule mi theima ding jong bol khalou ahi jinge. Nakivop lhon ding kajah da ahipon, nang jong nakham nathei bol a konin kikangse inlang, naloipa toh paten hinkho hin mang lhon o boi. Kamu da a kasei ahipon, kangailut lhon jeh a, kacha banga kagel a kahin hilna ho hi nei ngaipi tete nau boi. Ajole khonung le nanu le napa dinga jong minsetna khat jong nahin boldoh thei ahin, hijeh chun chingthei tah in hinkho chu hin mangin, angol jong nahi tapon, gollhang lhingset nahi tan. Chule kho sunga jong nungah tamtah jong aumin, nadei khat beh umlou ham tin adong tan ahile, Thangboi chu me seuseu va chun aninu chu aven, Heni, nathusei jouse chu ase khat cha nasei poi. Heni, kakipah val e. Hilai muna kahung hi hung ding chu kagel le, kalung ana lhel lheh jing ahin, tunin vang kipana khat chu kahin neidoh tai, tia asei pet laitah a chun, Thangboi umchan chu aninun jong aven, Boi, nakham nathei bol hi dalha le chun, nanu le napa akipah seh ding hilouvin, nasempa Pathen jong kipah intin, naninu kei jong kipah ding kahin. Hijeh chun Boi, kikangse tan. Tua nathusei chu kagel le, nungah khat hi namu khat toutou hinte o, tia nui seuseu va ahin sei chun, Thangboi in jong me seuseu va chun aninu chu apen, an chu nemo hela aum tan ahi. An aneh pet lhon laitah hin, Gogo chu ina ahung lhailut in, Gogo vin jong, Bai, tuni le thingpoh a che u hite, deiseh in, tutua chu ahin neh chah ahin, aloinu Kikim jong hung ding ahi. Bai, tuni vang navet khop set ding ahi, tin Gogo chun ahin sei in ahile, Thangboi aninu chun hiche thu ahin jah jah a chun, Thangboi koma, Thangboi, naloipan aseina a chun che o, nom nasah ding ahi, naloipan nungah jong hung ding ahi ti chu la, tia asei chun, Thangboi chu ajahcha val in, an jong ne thei louva chun, a an neh chu adalhan, akhut chu asop lha paipai tan ahi. Hiti chun, Thangboi le Gogo jong room sung langa alut paipai lhon in, Thangboi in jong, Go, nasei chu atahtah ham bai, tin adong tan ahile, Gogo vin jong, Henge, Kikim jong ahung ding ahi, tin Thangboi jong Kikim ahung ding thu ajah jah a chun, atha anop toh ahile, Kikim amu nom val jeh in, Bai, katha anom val e, tin ahile, Gogo vin jong, Ahi a ahile, navon ho kikhel in lang, ajou jep le kahin hopa lhon ding nahi, tin, eihin hopa maithei lhon ahitai bai, themkhat kino jep mo, tin Thangboi jong avon ho chu akikhel doh in, amanin jong Gogo te in lang chu ajon phei lhon tan ahi. Hiti chun, Gogo te in alhun lhon jou ahin, Thangboi le Gogo jong thakhat na atou khom lhon pet laitah in, Kikim aloinu Daisy chun Gogo chu ahin sam in, Che paipai tau hite, ati phat in, Gogo le Thangboi jong in a pat na chun ahung potdoh lhon in, polang chu aven ahile, Thangboi in jong guhthim a agel jing, hoi asah nu Kikim chun beng ahin kipoh a, pon ahin kive chu aven ahile, nungah nu amel hoi dan chun iti akisem jongle akiloppi jing in ahi. Thangboi in jong avet nom val jeh in, chomkhat chu ading den in ahile, Kikim aloinu chun, Themkhat kino jep mo hite, tin amaho jong in a pat na chun ahung kipan doh tauvin ahi. Alangkhat a Thangboi jong a iti a nungah nu jong jui khalou, nungah koma jong tou khalou, nungah koma jong ding khalou ahi jeh in, aloipa koma chun apangsan, nungah teni nung nai ding jong ajah achan, aman jong nungah nu chu ve ngam louvin, anoi lang chu ave jin ahile, Kikim chu ave nom kit jin, ama jong aga dedoh in aga ve jin ahile, Kikim in ahin vet toh kituh chetna avet ji chu ahin mu phat in, Thangboi jong ajachat toh sei ding helouva chun amo nui den ji tan ahi. Hiti chun, gamla alhun jou ahin, Gogo chun, Bai, kei le Daisy in agal lang jep khu thing hin hol lhon in katin, nangnin akeng lam jep khu ana hol lhon o, tin Gogo le Daisy jong asah lang ding a chun thing hol din avaikon doh lhon tan ahi. Daisy le Gogo apotdoh nung lhon ahin, Kikim le Thangboi jong jachat tah a chun thakhat na aumkhom lhon in, Kikim chun agal a thing ho chu atan lele in ahile, Gogou vin jong Kikim in thing atan chu aven, Kikim in thing atan a a-ul chem ahung potna achol chu amu phat in, Thangboi in jong Kikim in alel chu ahet phat in, kipasal chah tah a chun, Kim, hung tou tadih o, ken thing chu hin tan nange tin, Kikim chu aga houpi in ahile, Kikim jong mi seuseu a chun ahung kile hei in, Thangboi koma chun, Heu, iti kamin nahet ham, tin adong tan ahile, Thangboi in jong, As, nang min lailai kon hai ding ham, tin aga le ton in ahile, Kikim in jong, Chou, naloipa in naseipeh hi chu kahai lou chu ahin, tin nui seuseu a chun, Gogou in jong, Kim, nachempai chu nahin pe o, ken nahin tanpeh inge, tin kipasal chah tah a chun thing chu aga tan in ahile, Thangboi jong, Ahi tia natong khalou, aneo a pat na nopsa tah a hung khanglen ahi jeh in, thing atan chu Kikim in jong aven ahile, Thangboi chun thing ho chu asat pel lah lah jeng in, ama le ama jong akisat kha deh deh in ahile, Kikim chu anui aja val in, Heu, nang joh chu hung tou, ken natong inge, nangpa hi na natoh kha lou chu na ahin, tin anuisat in ahile, Thangboi in jong jachat thim tah a chun, Ahipoi, na hi katong ji nai, tin kipasal chah tah a chun thing ho chu ahin sat lele in ahile, akhut chu thing asatna lang a chun ahin kisat boh papai in, athing khat lang chun akhut chu ajep khah pen ahile, thing jum lai in akhut aho khah peh phat na chun Thangboi jong akhut na kon thisan ahung potdoh in, Kikim jong akiphat lam val jeh chun alutomna a aman pon chu abot tel papai in, Thangboi khut chu atompeh tan ahile, Thangboi in jong Kikim in apon aboh e a, akhut atompeh chu aven ahile, Kikim chu ahin hoisah cheh cheh in, aumchan akhanchan, a-o chu anem dan ho chun, Thangboi chun akhut not jong hepha louvin, nungah nu chu kamkal uva mitphel le la ave den tan ahi. Hiti chun, Kikim in jong Thangboi in na atoh a akisuhkhah dan ho le aumchan ho chu anui aja lheh jengin ahinla, akiphat lam ding chu ahet jeh in, Kikim in jong thing ho chu ahin tan in, nilhah langa hin amahon jong pu khat cheh ahin kitan doh phat un, Daisy le Gogo jong Thangboi le Kikim umna langa ahung kile un, Thangboi chu ave lhon in ahile, Thangboi akhut ana kitom chu amu lhon phat in, Kikim koma chun, Thangboi chu iti kisukha ham tin adong un ahile, Thangboi in jong jachat pum a chun akisuhkhah dan chu ahin seiyin, aloipa Gogo in jong, Kachu, pasal pipi hitia chu na natoh ahile, nakisuhkhah nge hiding ham, tichun hamdah dah a chun anuisat uvin ahi. Hitichun, beng a chun amahon jong thing chu ahin kisem un, in langa chun ahung kile kit tauvin ahi. Khosung ahung lhun uva, akikhenna diu apha phat un, Kikim aloinu Daisy chun, Go, nilhah le keiho in a hung uvo, neh ding kihon khom u hitin, ne khom u hite. Kim, nang jong hung teitei un na tin, Kikim koma chun asei kit in ahile, Kikim in jong, Bai, kanu koma hin hetsah ing katin, kanu anom a ahile, kei jong kahung ding ahi tin, amaho jong aumna mun a konin in lang cheh jona akile khen tauvin ahi. Hitichun, Thangboi jong in alhun jou ahin, an aneh jou chun, nungah nu Kikim bou chu agel in, chule thing atan lhonna a akisuhkhahna a, akhut atompehna apon jong chu aven, ahitia nungah gel khalou le nungah hephalouva hinkho ana mangpa chun, Kikim chu ahin gel in, Kikim chu gu a lungsetna ahin nei pan tan ahi. Hichun Thangboi in jong, Kikim in akhut atompehna pon chu lham jong lham nom louvin, me seuseu a chun pon chu achul jin, Akhut chu anat deh lou vangin, apon chu alham nom pon. Kikim in akhut atumpeh petna amelkhai dan bou chu alunga agel den tan ahi. Hitichun, chomkhat hitia ama jong room chunga atou pet laitah ahin, polanga kona chun kou kouvin, ahin kou gin chu ahin jah jah in Thangboi jong room chunga patna apotdoh in, Gogo umna lang chu ajon phei in ahile, Gogo vin jong, Bai, hiti chan chu ipi nabol ham? Nilhah le daise in, in a hung teitei uvo ati chu nageldoh lou ham? Bai, hung o chelou hite, Kikim jong hung tan titin, amanin jong Daise te in lang chu ajon lhon tan ahile, Daise te in alhun lhon a chun, insung chu ave lhon in ahile, Kikim chu amu lhon tapon, Thangboi in jong Kikim amu lou phat na chun, nommo satah a chun tohnoi lang aven, thipchet a chun atou lhan ahile, chom akah louva chun, Kikim jong Daise te in a chun ahung valut in, Daise in jong, Kim, nahung gei na e nang lomlom, atin ahile, Thangboi in jong Kikim tia akou gin ajah jah un, anoi lang avetna a kona adahdoh in, amasang chu aven ahile, Kikim chu amu phat in, meh seuseu va chun aven. Kikim in jong, Ahipoi bai, in a toh ading tam val a ahile, kanu jong kahetsah vah thei louva, kahung doh vah thei lou joh chu ahi e, tin amahon jong jan a chun neh ding akisem un. Kikim le aloinun jong neh ding ho ahol min jouvun. Daise in jong insung hi asa val in, polanga lhavah noiya kemchung khun toukhom u hite tin, neh ding ho ahin kichoidoh un. Polanga kemchung lang chu ahin jon phei un, kemchung a chun nomtah in atoukhom un ahile, Gogo vin jong aloipa chu ahethem jeh in, Daise koma chun, Dai, eini akeng jep khun tou hite o, tin Daise le Gogo jong aumna keng lhon langa thingphung lim noi chun atoukhom lhon in, kemchung a chun Thangboi le Kikim jong lhavah noiya nehthei chu akoma akitun lhon in, nomtah chun atoukhom lhon in ahile, Thangboi in jong Kikim hou ding chu ajah jong ache kit in, Kikim in jong Thangboi hou ding chu ajah ache kit in, chomkhat jouva hin Thangboi jong kipasal sah tah a chun Kikim koma, Kim, tuni lha ipi me naneh hinam, tin adong tan ahile, Kikim in jong ame neh a chu aseipeh in, amani jong lhavah noiya atoukhom pet lhon laitah in Kikim chun, Heo, kakhosung hi nom nasah sah hinam, tin adong tan ahile, Thangboi in jong, Henge Kim, kahung patna vang chun nom kasah pon, ahinla tun vang mi khat jeh in nom kasa tai, tin meh seuseu va anui in ahile, Kikim in jong, As, nang banga mi khat jeh a nom isah a ilungmonpi thei aum a ahile, tin meh seuseu va chun anui khom lhon in, kipah tah a chun akom lhon a neh ding akoi lhon chu ane khom lhon in atoukhom lhon tan ahi. Hitichun chomkhat atou lhon jouva hin Gogo le Daisy jong amani umna lang sanga ahung kile lhon in, Daisy in jong, Jan jong asot tan, eiho jong ikhen tau hite na, tin amaho jong aumna muna konin in langa ahung kile tauvin ahi. Hitichun hiche ni a patna chun phatseh a ahung kiboh khom jiuvin, hijeh chun Thangboi in jong nom asah lheh jengin, guhthim a alungset adei Kikim koma aum teng kipana le seiding helouva buhbang tui ajun lhah bangin alungthim pumpi ajun lha den jin, Kikim maisu ve pumin amo nui den ji tan ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin Thangboi in jong Kikim alungsetna chu asang cheh cheh in, khamna thei ju le sa a akisah ngolna ho jong Kikim alungset nikho a pat ahin dalhan, alungsetna Kikim koma seidoh dinga akigotna Kikim kom alhun phat le lunggu a lungset achan ho, a iti a nungah koma tou khalou le nungah jong hel khalou, nungah a jong kingolchah lou ahi jeh in, alungsetna chu iti patna iti chai ding ham jong hemo khopin, Kikim kom alhun phat le sei ding helouva amo anui den jin, kipana le lungmonna adim den ji tan ahi. Ahinla, aman agenthei pi pen chu Kikim in alungset dan itih le ahin hetdoh a, alungsetna akoma aseidoh a, alungsetna ahin sanpeh ding ham ti chu alunga apohlel pen le seidoh ding tia aseidoh theilou chu ama dinga apohlel pen chu ana hitan ahi. Alangkhat a Kikim jong aneova pat insung genthei a kon hung khanglen khat ahi jeh in, ama jong Pathen hetah a, Pathen toh kilhakang louva hinkho mang chu ana hi jeh in, jan a imut lhah ding kon hihen, Bible toh kilhakang louvin Bible asim jin. Hitichun anu toh kingailu tah in ahung chengkhom lhon jin ahi. Hitichun phat le nikho achal bang hin, nikhat hi Thangboi jong jingkah matah a chun an neh masangin Kikim te in lang chu ajon phei in ahile, Kikim te in kom apha pha a chun, insunga Kikim le anu akihoulim kin chu ahin jan, aman jong in koma pat a chun angai in ahile, Kikim in, Henu, tu jingkah ipi kahon ding hitam, anchang la aum tapon, me ding la aum tapon, ipi ineh lhon ding hitam, tia anu adoh pet laitah a chun anun jong, Boi, kei la hat la kahat jou tapon, sum le pai lona ding la khosunga kahe tapon, ipi hile, tuni ken neh ding, don ding hin ngaito tange, tin anun asei jouva chun Kikim in jong anu thusei chu agel in ahile, apun alheh jengin anu koma chun, Henu, nachan ken la sum le pai holna ding la kahepon, Henu, olmo hih o, nikhat nile inopsah thotho ding ahi, tin Kikim jong lhasetah a chun polanga ahung potdoh in, a in kom uva thinglim noi a chun atou lhan ahile, Thangboi in jong Kikim alungkham dan le alhaset dan chu ahin mu phat in, Thangboi in jong Kikim alhaset dan chu apo jou mong mong pon, aman jong Kikim umna lang sang chu anai phei in, Kikim koma chun, Kim, ipi nabol ham, tin adong tan ahile, Kikim in jong, Heo, ima kabol poi e, hung tou o, atin. Thangboi in jong, Kim, kahin kithopi nom e, tin Kikim in jong, Heo, ipi lang sanga nei kithopi nom ham, tin adong tan ahile, Thangboi in jong atukhas khao chu amai le len ahile, 5000 chu ahin maidoh in, aman jong sum chu akhutna kona Kikim chu apen ahile, Kikim in Thangboi in sum ape amu mu a chun, Thangboi koma, Heo, hiche sum hi ipi dinga neipeh ham? Keiman sum le pai kilah thei ponge. Heo, thil dang joh a nei kithopi jo tan, tin asei tan ahile, Thangboi in jong, Kim, lhase hih in, hiche hi keiman kakithopi na thei chun a, kahin kithopi nan gel in lang sum hi neisanpeh tete in, tin asei tan ahile, Kikim in jong, Heo, keiman hiche sum hi kilah thei mong mong ponge. Nadinga toh le tham bol thei kaneipeh a, peh thei beh kanei hile hiche sum hi kilah ing katin, ahinla peh thei ima lah kanei pon, keiman hiche sum hi mo a mo kilah ponge, tin asei kit tan ahile, Thangboi in jong Kikim chu iti sum apeh vanga akilah lou ding ahet phat in, Kikim koma chun, Kim, sun le kaloipa toh neh nuva kahung la kit ding ahin, henu toh ana potdoh hih beh in, tin Thangboi in jong Kikim chu ahin dalhan, aloipa te in lang chu ajon paipai in, aloipa koma chun aboi dan chu ahetsah in ahile, Gogo te jong khosunga dinga abol thei loi khat ahi jeh un, Gogo ten auto gari anei jeh un, gari chu akipui lhon in, bazar lang chu ale joh suh lhon in, Thangboi in jong Kikim sum le pai apeh sanga tamjoh a chun anchang neh ding ningsetna chun bazar a ahin choh in, amanin jong gari chunga ahetdoh jouvin, Thangboi in jong Gogo chu akihoupin, Go bai, Kikim te khu nangho dinga na ipi u ham, tin adong tan ahile, Gogo in jong, Bai, Kikim te kho toh kinaina vang kanei pouvin, ahinla ken abol chi khat kahe e. Kikim in vang nangin nabol chu ahet teitei ding ahin, hijongle anun ahet louva ahile anun asan teitei ding ahin. Hijeh chun kei nei nganse tan bai, ken amaho khu anu koma nikhat le kakithopi dinga kasei ahin, ken abol dan khat kahe e tin gari chu ahin tol lhonin, amanin jong khosung lang chu ahin le jun lhon tan ahi. Hitichun phat abai gei phat in, nilhah khothim lhah jouva hin Kikim te in chu aga lhung lhonin ahile, Kikim in polanga pon ana dahdoh a, insunga anu aum chu amu lhon phat in, Gogo in jong Kikim anu chu akoudoh in ahile, Kikim in jong Thangboi le Gogo ahung amu lhon phat in, abon sop ho chu aphudoh peh in ahile, Kikim anun jong, Boi, ipi thu hitam, tin adong lhonin, Thangboi le Gogo in jong anchang le meding ho chu ahin domlut lhonin, Kikim anun jong, Go, hiche thil ho hi koin nahung thahsah lhon ham, tin adong tan ahile, Gogo in jong nui seu seu a chun, Henu, masanga nikhat le kahung panpi ding ahi tia kasei chu nageldoh lou hitam, tia asei chun, Kikim anu chun nui dehduh a chun, Boi, atah nasei ham, tin adong tan ahile, Gogo in jong, Henge henu, amasa a kasei peh na chun la, nang jukham themthem in, iti tah le neipanpi ding ham tia nanui pumpum a nasei chu nageldoh lou ham. Tunin kaloipa toh keinin sum athemthem a kahin tuh lhonin, tunin nikho a keinin kahin bol thei nikho pen ahi jeh a, kahin kithopi lhon ahitai, tin asei tan ahile, Kikim anu chun amit a kon a chun amitlhi akithih hulin, lhase pumpum a chun, Boi, Kikim toh keini tu jingjing kho a pat an nelouva hinkho chu kaman lhon ahitan. Boi, tuni nikho a hichana neipanpi lhon hi kagel le, nanaonu Kikim toh keinin asah leina ding la ima kanei jou lhon pon, hijongle Pathen in phatthei naboh lhon tahen. Boi, kakipah lhon vale, hichana neingailut lhon hih, tin. Hichun Thangboi le Gogo in jong, Henu, ka in in ju kamoh dondon sang lhon a, sum avat vat chu keinin nangho kakithopi lhon joh chu apha joh e, tin nui dehduh pum a chun asei lhonin ahile, Kikim chun abon apho pet chu kiphalam tah le jachat tah a aum pet laitah a chun, Thangboi le Gogo in hitia thu ahin sei lhon chu ajaja in, kitim jou louva ahung nui lhan. Hichun Gogo in jong, Ipi nanuisat ham, tin adong tan ahile, Kikim in jong, As, ima ahipoi e, tia asei jouva chun Kikim anun jong, Boi, tui beh donsah lhon lou, tin tui adon khom un, amaho jong kipah tah a chun Kikim te in chun atou khom tauvin ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin Daisy, Gogo, Thangboi, Kikim te in a chun akisukhom jiuvin, abang le neh thei thei akihon jiuvin, abang le la asukhom jiuvin, hijeh chun Kikim nu in jong Gogo le Thangboi chu ana ngailu lheh jengin, amaho jong kithona thei thei chana akithopi jiuvin, abang le insunga bol thei thei abolpi jiuvin, jan teng le lhavah noiya atou khom jiuvin, phat le nikho achal bangin Gogo le Daisy jong kilungset hinkho chu ahin mang khom lhon tan, ahinla Thangboi in vang Kikim koma alungsetna iti sei ding atia akigot jiu vangin, alungsetna chu aseidoh thei momo jiu pon ahi. Hitichun nikhat hi amaho jong vadunga ngaman din, vadung jui din ana kipandoh un. Vadunga ngaman tou koma chun akihui lha un ahile, Kikim le Thangboi jong akingap sung lhon tah jeh in, akijachat tu chu koima umlouvin, nomtah chun alhagom un ahi. Hitichun nilhah lang hin amaho jong lel tah le chol tah a chun in langa ahung kile un. Khosung alhun jou uva hin Gogou in jong, Ai pui, tun lhah le kikim te in a i nga matdoh ho le i thil matdoh ho kihon khom u hitin, ne khom u hite, tin amaho jong akinop toh chet un in lang cheh chu akile jo tauvin ahi. Hiti chun jan a hin Thangboi jong room sunga akisuhtheng jouva akijam lha hin akigel in ahile, phat cheh a alungset pen nu koma lungset thim thu lel dinga akigot jeh a aleldoh theilou chu agel in ahile, pasal ahi vanga alungset pen nu koma lungsetna aseidoh theilou chu alung akhang in, aman jong, Tuni lhah vang asuh suh suh tante, kalungsetna hi kikim koma kaseidoh lou le kalungthim a kin kalungsetna guhthim a kakipoh hi kalel jong kalel val tai, tin aman jong alungsetna seidoh dinga akigel lhah jouvin, avon lah a anal deu deu ho chu ahin kilahdoh in, avon chu ahin kisuhto in ahile, a iti a rough deh duh a akisempa chu a fresh thet jeng in, ama le ama mirror mai a chun akiven ahile, hoi akisah lheh jeng in ahi. Hiti chun ama jong in a pat a chun aloipa Gogou te in lang ho pa din, Gogou te in lang chu ajon papai in, Gogou te in alhun a chun Gogou jong ana kijo chet toh kitoh chet phat in, amahon jong Kikim te in lang chu ajon papai tauvin ahi. Kikim te in alhun jou lhon a hin, Kikim le Daisy in suna nga amat ho le ai amat ho chu ahon lhon pet laitah ahin toh kha lhon in, amaho jong chomkhat atoudoh jouvun, Kikim anun jong, Boi, nagil a jong kil tan tin an kinehdoh tauvo, tin amahon jong an chu anehdoh un, anehdoh jouvun, polanga kem chunga lhavah noi chun atou khom un ahile, Daisy le Gogou in jong, Bai, nangni hilai a natou lhon u, tin amani jong agal lang jep lhon a chun ache phei lhon in ahile, Thangboi jong aloi teni apotdoh jouva pat a chun, Thangboi in jong, Kim, tun lhah ibu neh u chu nadu hinam, tin adong tan ahile, Kikim in jong, Henge he o, nangin la nadu em, tin adong tan ahile, Thangboi in jong, Henge Kim, nakoma seinom khat kanei e, kasei thei ding ham, tin adong tan ahile, Kikim in jong, Henge he o, kei kom pentah a ipi seinom nanei hitam, tia aseipeh laitah a chun, Thangboi in jong, Kim, ven, a iti a sei dinga kana gel a kaseidoh theilou khat, lungguh a kapoh lel pen chu ahin, tunin kapoh lelna jouse le kalunga ka imna jouse nakoma seilha dinga kigel lhah a hung chu kahitai. Kim, ven, nikhat ni naloinu toh tui nahin dop lhon a, in lang nahin le jot nilhai tah a, kaloipa toh keini jong kingolsah tah a hinkho kana man lhon pet laitah chun, nang kahin mu in ahile, kahin mu ni a pat a chun, kalungin nang bou nalang in, namel hoinan kalungsung pumpi eilhim ngol e. Kim, na umchan, na khanchan, na mi houpi dan, na mi khoto thep dan hin, kalungsung pumpi katahsa puma eipui mangin, lungset helou pan lungset kahin hen, nang lungset kahin chan nikho a pat in, ju le sa khamna thei kingolsahna a konin kahin dalhan. Tun, nakom kahin bel hi, hiche lai leiset a kadam lai kumkho a kahin lungset jing ding nahi. Kim, kalungset nahi. Nei hethem jo in lang, lunghan nan nei sang hih in lang, kalungset nahi nei sanpeh tan, tin asei tan ahile, Kikim jong atouna a kon a chun anoi lang aven, thipchet a aum tan ahi. Chomkhat jouva hin Kikim in jong, Heu, hichan nei kigoppi a, phatseh a, kipana a hinkho nei mansah hi kei dinga alu in, heu, nei kithopina jouse asah laina ding kanei pon, hijongle heu, kei mi genthei, meithai cha ipi ding nei ti ham heu, tia asei laitah a chun, Thangboi in jong, Kim, lungsetna dihtah chun nei le gou, sum le pai, hao le vai in akhen poi. Ven, nei lungset ding bou kinem kha hi, tin Kikim koma asei jouva chun, Kikim in jong, Heu, tun vang nalungsetna hi sang thei nai ponge, heu, gelse hih in o. Phat chomkhat nei ngah tadin, tin Thangboi in jong alungset pen Kikim in hitia asei phat na chun, Kim, nangin nagel chu apha ahi. Ven, ahinla, nei lungset louva nei dalhah ding vang kalaitip adam in, lungin vang apo jou poi o, ti chu geldoh jingin, tin chomkhat atou khom lhon jouva hin, aloi teni jong amani umna a ahung kile lhon phat in, amaho jong inlang che a ahung kile tauvin ahi. Hitichun, phat le nikho achal bang ahin, Thangboi in jong Kikim in ahin lungset ding, alungsetna ahin sanpeh ding ngahlel pumin hinkho chu ahin mang jing tan ahile, phat le nikho achal bang ahin, Kikim koma ache phat na tengle, Kikim chu thakhat na jong atou khompi nom ji pon. Thangboi jong Kikim mu nomna in aloi teni koma ache jin ahile, Kikim in Thangboi amu phat teng, Thangboi chu adalha pai pai jin, inlanga akile ji tan ahi. Hitichun, nikho phabep pi ache jouva hin, Thangboi in jong Kikim in ama a kona akidalse a, anungngat ahi chu ahin kigeldoh phat in alai anan, ahinla Kikim alungset val jeh in, nikhat hi ama jong Kikim koma achen ahile, Kikim chun gollhang khat toh kem chunga atou khom lhon a, kipah tah a anui khom chu ahin mu phat in, Thangboi jong lhaset tah le laina pum a chun inlanga ahung kile in, hiche nia pat na chun phat che a Kikim koma ache phat le, Kikim gollhang khat toh ana um khom jing chu amu phat in, Thangboi in jong Kikim in hitia abol chu aven ahile, alunga apoh jou lou phat in aman jong bel ding dang neilouvin, nidanga abol ngai bangin, khamna thei a ju le sa a ahon chun, ju le sa ahin neh phat teng Kikim angaina adai dom jin, iti ahaimil ding ati jongle, alunga phat che a akilah jing phat in, Kikim angaina asang cheh cheh in, ama jong Kikim ngaina in ju le sa khamna thei a ahung kisuboi tan ahi. Hitichun, nikhat hi Gokou in jong aloipa Thangboi amu a chun, nidanga ahinkho banga ahin man chu amu phat in, Gokou in jong apoh lel val jeh in, Bai, ipi dinga hitia kisuboi nahi ham, tia adoh a chun, Thangboi in jong, Gou bai, leiset a nalungset khat in na engbol a nadalhah chu, iti kipana a hinkho kaman ding ham bai? Kalunga haimil ding kati jongle kahaimil thei pon. Kangaina le kalungsetna asang cheh cheh joh e bai. Kei jong umsot taponge, hilai khosunga kaumsot chan in, kalungset pen Kikim kamu ji phat le, lhasetna le ngainan phat chesa kou nom in hinkho kamang jinge bai. Kei jong kakile ding ahitai, tin Thangboi jong amitlhi akithih pumpum in, inlanga ahung kile tan ahile, Gokou in jong Thangboi umchan chu apohnat val jeh in, Kikim koma ahetsah tan ahile, Kikim in jong, Heu, Gu Thangboi chu khatvei jingcha hijongle nei kimuto sah in, tin. Hichun Gokou in jong Thangboi te inlang chu ajon paipai in, Thangboi chu akou tan ahile, Thangboi in jong, Bai, ipi dinga kei pentah eikimupi nom ham? Jingle kile ding kahitai, tipeh in, atin. Hichun Gokou in jong, Ahipoi bai, tuni lhah hi khatvei lele kimupi o, tia aloipan ahatep val phat a chun, Thangboi jong alupna a kona ahung thoudoh in, polang chu ahin jon in ahile, Kikim in mitlhi pumpum a ana ngah chu amu phat in, Thangboi in jong Kikim umna lang chu anailut tan ahile, Kikim in jong, Heu, ipi dinga hitia hi nakisah boi jing hitam? Heu, Ken jong kahin lungset lou neisah ham? Heu, ka umchan kakhan chan a jong nahet jing ding ahi. Nikhat le hitia ka um jeh hi nahin geldoh ding ahi, heu. Kahin lungset e, heu. Na hinkho mandan kave jou tapoi. Mi bangin hinkho hi ana nei hileng, nei lungsetna naseidoh masanga ken kahin sei ding ahitai, heu. Kalungthim pumpin nang kahin pen, kalungsetna sangpen, kalungsetna chu kahin chan tai, heu, tia asei chun Thangboi jong amitlhi chu akithih pumpum in, Kim, adah nasei ham, tin adonbut tan ahile, Kikim in jong, henge heu, kahin lungset mong mong e, tin Thangboi in jong alungset val jeh in, alungset Kikim chu a-angkoi in, amitlhi akithih tan ahi. Hiti chun Kikim in jong, heu, kahin sugenthei val tai, nei ngaidam in, tin mitlhi lung chutchut na chun aki-angkoi to lhon tan ahi. Hiti chun phat le nikho achal bangin Kikim le Thangboi jong kilungsetna hinkho chu ahin mangkhom lhon in, Kikim in alunga a-im thu seidoh dinga agot chu a-u koma seidoh ding ati teng, alungin apo jou jipon, a-u agenthei ding dan chu aven ahile, amitlha a ahin mu jing phat in, aman jong alunga a-im seidoh theilouva akoi chu a-u koma aseilha louvin, alunggel a a-im tan ahi. Hiti chun phat le nikho achal banga hin Thangboi jong jan khat hi Kikim te in a kon in a ahung kile ahin, aninu chun, Thangboi, nanu le napa in lekha khat nang dinga ahin thot lhon e, sim o boi, tin Thangboi in jong lekha chu alan asim tan ahile, apan anu adamlouva hospital a athah paipai lhon ahi dan chu ahin seipeh in ahile, Thangboi in jong anu dammo ahet hetna chun aninu aseipeh in ahile, jingkah matah le in lang akile ngai phat in ama jong jan imu lou chun ahah khovah paipai in, jingkho avah lhah jou hin alungset Kikim koma achen, Kikim koma chun anu adammo dan le apan hung kile dinga akou dan chu ahetsah in, Kikim in jong alungset pen a-u Thangboi in langa akile ding ni ahi phat a chun, a-u chu angai lheh in a-u koma chun, Heu, nahung kile kit ding kana ngah jing ding ahi, heu, kahin ngai e, hijongle nanu chu lungmong in hin boipi in lang, nanu adam theng phat le hung kile kit teitei in, nahung kile kit ding kinem a kana ngah jing ding ahi o, tin amitlhi akithih pum in a-u chu a-angkoi in ahile, Thangboi in jong Kikim adalhah ding chu agel in ahile, agel thei mong mong pon, hijongle achunnu adammo akile lou theilou ahi phat in Thangboi in jong, Kim, kahung kile kah sen eina ngah o, kahung phat ni le lungtup molso ta hite, tin, Henge heu, nahung kile kit ding kinem a kana ngah jing ding ahi, tin Thangboi jong akile phat alhin phat in in langa akile in, in alhun jou a chun apoh ho chu ahin kipoh in gari umna lang ahin del paipai in ahile, gari akipatdoh ding kon chu ahin gal mumu in aman jong gari chu adel paipai in gari chung akaldoh jou ahin, gari chunga pat anung lang chu aven ahile, Kikim in gal a patna amitlhi akithih pum a, ama lang ahin vet amu phat in Thangboi in jong alungset pennu adalhah chu apule lheh jeng in ahi. Amanin ahet lhon lou vanga hiche ni akimuto ni chu amani dinga achaini chu ana hitan ahi. Hiti chun Thangboi chun khosung lang jon paipai louvin hospital lang chu adel paipai in, hospital alhun jouvin achunnu dammo puma ICU room a ana tollut nauva apan polanga ana ngah chu amu phat in Thangboi in jong achunnu dammona chu apulel lheh jeng in ahi. Thangboi apan jong Thangboi anu masanga patna anatna kining louva ahung serious dan le hospital a apuilut leu ICU room a apui paipai ahi dan jong ahetsah in, hiche ni a patna chun Thangboi in jong Anu adamdoh a, alungset pen nu mu ding kal ngah lel in, anu dam ding chu ahin ngah tan ahi. Hitichun, phat le nikho achal bang ahin, lhakhat jouva anu ahung damdoh dom phat in, doctor hon jong in langa alepui thei dan u ahetsah phat in, Thangboi jong guhthim a chun akipah lheh jingin ahi. Ajeh chu, lhakhat tabang alungset nu mel mu louva hinkho aman chu genthei akisah lheh jingin, ama jong in akile lhung phat un, anu jong adammo na a kon ol ol a ahung damdoh tan ahile, Thangboi jong akipah lheh jingin, nikhat hi anu le apa toh aumkhom pet lai tah un, Thangboi in jong alungset nu Kikim akingaipi dan le, ama jeh a ahinkho akikhel dan le, angailut dan, chule khamna thei ju le sa a kon akikangse dan chu anu le apa aseipeh in ahile, anu le apan jong Kikim chu angaisang lheh jingin, Thangboi in jong, Henu hepa, namonu ding pui dinga vaikon doh ding kahitai, tin Thangboi jong jan a chun apoh ho akisemin, akisem chai jou chun, jinga alungdeinu kom jon dingin jan chu akicholdo tan ahi. Hitichun, jing nikho matah a chun, ama jong alungset pen nu mu nomna in, thinglhang lang jon din ana kipatdoh tan ahi. Hitichun, Thangboi jong gari chung atoh pumin, masanga ana lenkhom lai, Kikim toh hinkho kipah tah a ana mankhom lai agelin, chule akile phat le lungtup mol chu dia akitep lhon jong ageldoh in, thingna louna ho chu gari chunga pat in aven ahile, alung ahel lheh jingin ahi. Hichun Thangboi jong nilhah lang khojin lhah ding kon ahin, khosung chu agalhungin ahile, khosung chu adap jen jun in, Thangboi in jong anite khosung ana jot nilhah a, alungset pen Kikim ana hohna mun chu apha pha in, Kikim mu ding kal bou chu ngah lel in, anite in lang chu ajon pai pai in, anite in alhun jou a chun, apoh ho akoi lhan, aninu koma chun, Heni, kalungset pen nu mel mu ding le ama pui dinga hung kahitai, tin aninun donbut man lou a chun, in chunga patna apotdoh pai pai in, Gogo te in lang chu ajon phei in ahile, Gogo in a ana um chu amu phat in, Gogo in jong Thangboi amu mu a chun, nguichet pum a chun Thangboi chu ahin houpin, Bai, nabai gih lheh jing tai, tin adonbut in ahile, Thangboi in jong, Bai, ipi pi nasei hih e, tuni kahung hi kalungset pen Kikim toh lungtup mol chu dia hung kahitai, tia asei chun, aloipa Gogo in jong chomkhat chu ave den in, chomkhat jouvin, Bai, nabai gih lheh tai, vel, nakile ni hapta khat jouva chun, kining louva hin Kikim chu ahung dammon, anun a insung mite akou khomin, hospital a apui un ahile, Kikim chu aneo a pat natna nei ahi dan le, alet nunga cancer natna ahin nei pai pai a, atahsa jong kum tampi damsot lou dinga ana teppi nikho u alhin ahi dan le, genthei athohna ho chu aseipeh jouvin, Thangboi in jong alungset pen nu thu ahin jah jah a chun, adinna a kona akinglap jingin, aman jong hitia kithing pumpum a adin pet lai tah a chun, aloipa Gogo in jong, Bai, Kikim adammo a pat in, phat cheh in nahin hol in, phat cheh in namin chu apha popo jing e. Bai, phat cheh in ka u Thangboi hung kile tam tin nahol hol jing e. Bai, Kikim in jong anatna alel cheh cheh in, ka u Thangboi ahung kile kah seh in kahaina hu hi tan lou ding ahi tin, anu le apa koma ana sei e. Bai, a-o chu abe ding kon chan in namin apha poh nalai e. Ven, tun vang apao thei tapon, aphat hi alhing mong mong ahitai. Nang nahung kile lhunga, nang nangah doh lou ding chu agel thei lou jeh a, tuni chana ahaina hu hu kijop be jing nalai ahi. Bai, nageisang masangin tun apehpeh na kikim teng lang chun paipai tan tin. Alungsetnu not dan le ahinkho man dan Thangboi in jong ahin he he nin. Aloipa Gugu tehna chun alhai toh athon kikim teng lang chu adel chuh tan ahile. Gugu in jong Thangboi nu nung chu adel phei in. Kikim teh in alut lhah jou ahin. Kikim teh in a mi tampi ana kisukhom uva. Kikim ana toupi chu umun. Room sunga alut paipai in ahile Kikim atahsa adammo na a kon alim le amel jong kikhel doh a. Amit jong hahmut louva ahung kile lhung ding anga chu Thangboi in amu mo chun apon aval in. Adinna a kon hetman louvin amitlhi ahung pul lhan, amitlhi apul lhah jouvin. Thangboi jong kitim jou louva chun Kikim houpi theilou lupna jalkhun chunga alupna chu ajon phei in, Kikim alu chu achulpi in, Thangboi in jong, Kim, nalungset pen Nu Thangboi kahung kile tai. Boi, ipi dinga tongdonpi theilou nahi hitam? Boi, hung thoudoh o Boi. Lungtup molso dia ikitepna kho chu tunin molso ta hite. Boi, hung thoudoh o, na u kahung lhung tai tin. Amitlhi von chut chut chun Kikim alupna jalkhun chunga akap lha tan ahile. Kikim chu akhut ahung kithing in. Akhut ahung kithin chu Thangboi in amu mu in, apuh natpi val in. Akhut chu atuhpi in ahile. Kikim amit a kon mitlhi hung pul lha chu amu mu in. Thangboi in jong alungset pen Kikim in genthei tah a anat athu a, ahung kile ding angah jing chu agel in ahile apon aval in. Alungsetnu Kikim a-it dan chu asang dehset in ahi. Hichun Thangboi in jong akhut khat langa chun Kikim amit a kon mitlhi hung pul lha chu athih hulpin. Thangboi jong kitim jou louva chun Kikim koma chun kap pumpum in, Kim, masanga ilenkhom lai ni nageldoh lou ham? Boi, hung thoudoh o Boi. Na upan kahin ngai val e. Boi, kahin suhgenthei na ho nei ngaidam in tin Kikim chu akou kou tan ahi. Kikim akouna o le athusei ho chu Kikim anu le a insung mite, khosung mipite chu apona lou koima aum pouvin ahi. Hitichun jan jong ahung sot cheh cheh in, jan pung 12 ahung lhah toh kitoh a chun Thangboi in Kikim khut atuh chu ahung kisat dehduh in, ati ahung kithing dehduh in, chomkhat jouva hin Kikim ahaina ho chu ahung bei tan ahi. Hichun khosung mipiten jong Kikim asou chu atham un ahile, Kikim asou abei hi chu ahin het phat un, Thangboi jong naosen kap banga chun akap lhan. Kim, idinga nei dalhah teitei ham Boi, hung thouvin. Tunin lungtup molso ta hite kati hilou ham? Boi, nang pui dinga hung kahitai. Hung thouvin. Changa hinkho kamang nom poi. Changa selung kamang jou poi tin naosen kap banga akap lha tan ahile, khosung mipi le Kikim anu le a insung mite chu apona lou, amitlhi pot lou koima aum pouvin ahi. Hitichun Thangboi in jong alungset pen Kikim angai val jeh in, Boi, hung thouvin, hung thouvin. Hiti din namel lom poi, Kim, kahin ngai val e tia aha kap val phat in, khosung mipite le Kikim anu chun Thangboi chu alhamon un. Thangboi jong akakana a achol lhah phat in, a-o jong asohdoh thei tapon, aloipa Gugu in jong, Boi, Kikim nalungsetna nangai a ahile, vailhah jo tan Boi. Lungmonga acholdo theina din, vailhahna anei jo tan, tin aseipeh phat a chun, Thangboi jong pao jong apao thei tapon. Hitichun, alungset pennu lupna jalkhun a alupna lang chu amitsi a aven. Khosung mipiten jong Kikim atahsa chu pon akhukhom tauvin ahi. Hitichun, jingkho avah lhah jouvin Thangboi jong atahsa ahung kidodoh dom phat in, Kikim anun jong, Thangboi, ilen nau leiset hi deikip lelna gam ahin, Idei bang akichang jou pon, ilungtup bang akimolso poi. Boi, asan dan them jon lang, nalungset pen nanao hi alha noma acholdo theina din, vailhahna nei jo tan, tia asei phat a chun, Thangboi in jong amitlhi akithih pumpum a chun, alungset pen anaonu thilong chu nilhum a ahin toupin, nilhah lang pung 3 ho vel a chun, khosung mipi ten jong alungset pen Kikim vuidoh din, lhanmol lang ajon suh tauvin ahi. Hiti chun, phat ahung che che in Kikim jong atahsa vuilimna kin ahin nei jou phat un, mipi jouse chu in langa akile gam tan ahinla, Thangboi le Kikim anu le Gogo vang in a akile nai pon. Thangboi in jong alungset pen nu lhan chunga chun akap lhan. Boi, na in ngai lheh jongleng iba kalo ding ham? Leiset a ilungtup molso jou tahih jongle hen, Pa koma ikimuto phat le lungtup molso tahite Boi. Ven, kahin ngai lheh jenge. Phat jesa kou kit thei hile o, kou kit kanom tenge je, tia amitlhi vachut chutna akalhah jouvin, aloipa Gogo le anun jong Thangboi chu ahin lhamon un, vailhahna anei jouvun, in langa ahung kile tauvin ahi. Hitichun, phat le nikho achal bangin, hapta khat alhin jou ni ahin, Thangboi jong in langa kile ding ati laitah in, Kikim anu chun Thangboi koma chun, Boi, nalungset nanaovin, kathi nung phat le Ku Thangboi hiche lekha hi ana pe teitei in tin, kei koma eichinsah ahin, tun nakile ding nikho ahitan, hiche lekha hi sim teitei in tin, lekha peh neocha chu apen. Thangboi in jong lekha peh chu alan, lekha peh a thu kijih chu ahin sim tan ahile, hitin akisun e. Heu, kalungset pen, kangai pen, Heu Thangboi. Hiche lekha sun thei dinga kaum jeh in kipa thu kahin sei masa e. Ven, hiche lekha hi namu phat le, hiche lai leiset a hin kei ana um tapong katin, hijongle Heu, lunglhah dainan nei hih beh in. Ven, kahin ngai in kahin lungset lheh e, Heu. Kaneo a pat natna nei khat kahin, katahsa hi damdoh jou lou ding kahitan. Ven, phat cheh a nang kahin kouvin, nahung kile ding nikho ngah le len hinkho kamang jing e. Hinlah phat le nikho akihei bangin, nahung kile ding ana ngah jou tahih jongleng, hiche lekha peh a kajih hi nakoma umtah bangin neigel in lang, kavailhahna chu hung hitante, Heu. Hiche lai khosung nahung lut nilhah a, neihoupina a pat in kalungin nang bou chu nahin gel in, kalungthim a eikisol a um bangin kagel e, Heu. Ven, ken kahin mu ni a kon, guhthim a lungsetna chu kahin chan ahitai. Ihung kigop toupeh a hinkho ihin mankhom lhon chu kipanan kadim in, hinkho chomcha kanei sungin, phat cheh a kipana a neidimsah jeh in nachunga kipa thu seijou lou kahin sei e, Heu. Ven, ilen nau leiset hi deikip belna gam ahi jeh in, mi banga hinna kana nei jou lou jeh in, Heu. Kalungsetna jong seidoh ding katin kaseidoh theipoi. Lungset thu nahin lel nilhah a chun, lunggu a kipanan kadim in ahinla san din kagel in ahile, khonung le nang gentheina ding kagel a ahile, kahin lungset val ding, nagenthei val ding kahet jeh a, lungsetna thu nahin sei nilhah a kana gel theilou chu ahi e, Heu. Nalungsetna kana chan lou jeh in, kachunga nalungnop mo ding ahin, neingaidam in, Heu. Ven, hiche katahsa hi damsot lou ding ahi jeh a, kahin engbol kha nahi bouve, Heu. Lunghannan ana sang hih in o. Lungtup molso dinga ikitep lhon chu, Heu, lungtup kahin molso nom lheh e. Pengthah kit thei hihen lang, kihung pengthah hen lang, nakoma kihung kile hen lang, lungtup hi molso ding kanom ngei je, hijongle o, phat le nikho in eiphal lou ahitah jeh in, Pa koma kei ana choldo masa tange, Heu. Hilai leiset kadalhah nung le, nahinkho setna lamin ana mang hih beh in, Heu. Chunga pa koma ikimuto a, lungtup imolso lhon ding kana ngah jing ding ahi. Heu, achaina pen din, hiche lekha hi nasim phat le, inlang nakile nikho hung hitan tin, hijongle heu, in a kinungle inlang, ka room sung vele chun kalupna chunga Bible namu ding ahin, hiche Bible chu keima mel a kichen inlang, lhakang louvin kivop pin lang, Bible chu abona ahin simchai inlang, nalunggel ahung kikhel a pa kom nahin bel phat le, keiman chunga pa koma ana ngah ing katin, lungmong in choldo tange heu, kathusei hi hin jui teitei in, keima nalungset pen Kikim tia akijih chu ahin mu phat in, Thangboi jong amit a kon mitlhi ahung pul lhan, alungsetna thim thu ana lel a, alungset Kikim in ana engbol chu, ama alungset val cheh a ana engbol ahitan. Thil jouse ahin hettoh phat na chun, alungset pen Kikim angai cheh cheh in, Thangboi in jong amitlhi akithih hul pum in, adinna a kon avetvetna lang chu alungset Kikim mel a akilang tan ahi. Hichun Thangboi in jong alungset pen Kikim in asei bak in, Kikim te inleng a akilen, Kikim room sunga alut nin ahile, Kikim in alupna chunga Bible akoipeh chu amu phat in, Thangboi in jong Kikim mel a akichen din Bible chu ahin kile choi in, inlanga ahung kile tan ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin Thangboi in jong alungset pen Kikim ngainan hinkho ahin mangto peh in, Kikim in ana vailhah bangin Thangboi in jong Bible toh kilhakang lou le taona toh kilhakang louvin hinkho chu ahin mang jing tan ahile, Thangboi jong nidang sanga ahinkho ahung kikhel cheh cheh in, Pathen lungdei lama ahinkho ahin mangto peh in, Thangboi jong ateh nung geiyin ji neilouva ahinkho ana mang paipai tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit tau hite. Nangai nom uva ahile, lungset in Jerry Changsan Story hi like le subscribe hin bol tan. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.